Sajeroning pamargin karya pujawali ring Pura Paragotra Sentana Dalem Tarukan, Banjar Adat Kaler, Desa Pakraman Angan Telu Manggis, Karangasem, pitung dadia ngamargiang upacara ngiring melasti ka Segara Betel Pengalon, desa irika. Pamargin upacara kapuput Ida Pedanda Gede Wayan Datah saking Buda Keling kasarengin Ida Pedanda Siwa saking Manggis. Prawartaka karya Wayan Simpen maosang sadurung ngiring melasti ka Segara Betel Pengalon, kamargiang pangubaktian saha upacara nedunang Ida Betara sane malingga stana ring Pura Dalem Tarukan, sane jagi kairing melasti ka segara. Upacara pamelastian taler kadagingin antuk upacara pakelem ring tengahing segara, antuk wewalunganipun marupa kambing selem miwah petak. Melasti puniki pinaka dudonan pamargin pujawali sane madue tetujon ngresikang saha nyuciang samian pratima sane malingga stana ring Pura Dalem Tarukan. Selanturnyane Ida Betara sane kairing masucian ngruruh perempatan agung angan telu, sajeroning ngamargiang pula-pali upacara irika, wau raris mawali kalinggihang ring Pura Dalem Tarukan. Wayan Simpen ngawewehin, samian palinggih ring Pura Dalem Tarukan pinaka palinggih sane anyar, mawinan kamargiang upacara nubung pedagingan, ngenteg linggih, padudusan agung caru balik sumpah. Tetujon saking pamargin upacara puniki, boya tios wantah nglungsur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas Ida Betara Betari sane malinggih irika, mangda kawentenan Buana Agung, jagat sekala, luput saking bencana, saha krama setata manggih karahayuan karahajengan. Masyarakat, termasuk tamu Ida Betara sami, kalau sampun sayaga niki gumanti jaga pacang ngamargiang upakara melasti. Nah, setelah proses itu, upakara setelah selesai dibuat, selanjutnya tamu Betara sampun sareng sami sayaga jaga pacang ngayat bakti, minakadi daging upakara punika sami, ngelantur Ida Pedanda munggah, ngamargiang weda, pamargi upakara melasti ring rahina sane mangkin. Setelah proses itu selesai, barulah tamu Ida Betara ngaturang sembah pamargi. Nah, setelah dilakukannya persembahyangan bersama nika, otomatis proses upakara minakadi mulang pakelem ring segara, itu jaga pacang kamargiang pitung pakelem. Kamargiang antuk dane jero mangku, pinaka pangrebat karya saking pitung dadia. Nika proses upakara hari ini yang dilakukan di Segara Betel. Dan selanjutnya setelah nika, Ida Betara mawali utawi mawatut nyujur perempatan agung angan telu ring genah Pura Karya. Irika pastika sampun wenten banten pamendak, gumanti sane pacang kamargiang antuk Ida Dalem Surya Dharma Sugata, minakadi Ida Bagawanta, ngelantur ring Ida Pedanda Siwa saking Sidemen, Ida Pedanda Gede Wayan Gianyar. Nah, proses itu berjalan, setelah nika ngelantur Ida Betara jagi ngambil genah linggih ring Pura Genah Karya. Titiang menawi kegiatan hari niki hanya seperti itu. Puncak karya agung, Taur Agung Balik Sumpah ngenteg linggih, nubung daging mapeselang padudusan agung ring Pura Paragotra Sentana Dalem Tarukan, Banjar Adat Kaler, Desa Pakraman Angan Telu Manggis, Karangasem, jagi kamargiang ring rahina Purnama Kapat Wrespati Pon Wariga, tanggal 5 Oktober warsa 2017. Adi Setiawan miwah